Hello friends song, haino hai lamsogo norokno chini PM Tripura channel bisingtwi. Hwnkhe friends song, norok bagwi o kaisa chwngsa video swnamwi twi phaimani omo hwnkhe Tripura official website ni bisingtwi tabuk je kwtal notification ongkhorwi phaimani omo hwnkhe Tripura Police Constable ni kaisa tabuk kwtal notification phaikha friends song, abono twi salaino friends song phaidi. Hwnkhe friends song, tei kaisa samung omo video miyaphuru no swnamwi mankhamung, omo miyaphuru phaio o notification. Hwnkhe friends song, naidoro kaisa samungni bagwi ang swnamwi manliya, tabuk jehetu obsor wngkha ang tabuk swnamwi norokno rio. Hwnkhe friends song, naidoro recruitment notice of constable men and women in Tripura Police. Friends song, ang o website no, sorry, o PDF no ang miyaphuru no download khai tonikha, hwnkhe friends song, oro twi, oro thangwi nailaiano friends song, phaidi. Tamo tamo tong boni qualification tei mane boni tamo tamo age limit bwswk jora twi tong. Hwnkhe chini ST rokni bwswk vacancy tong, oborok joto nailaiano friends song. Norok puila simi paithak jora naitongdi. Hello friends song, ang norokno je PDF ni kok samani thang khe wngkha omo PDF, recruitment notice, recruitment of constable men and women in Tripura Police. Hwnkhe friends song, oro vacancy table phaijak tongo, first time no tongo oro rank, hwnkhe constable of Tripura Police men and women, hwnkhe SC twlangjaknai oro male hwnkhe noi jona, tei ST twlangjaknai chwla rok hwnkhe oro 183 jona, hwnkhe UR twlangjaknai 308 jona, hwnkhe friends song, oro total wngwi tongkha 500 jona. Hwnkhe friends song, oro SC ni bisingo twlangjaknai women hwnkhe ek jona tei ST twlangjaknai 19, hwnkhe UR twlangjaknai 31, hwnkhe total wngkha oro 51. Hwnkhe friends song, tei kaisa nangkukmani omo hwnkhe recruitment schedule, hwnkhe oro naidi oro name of the post, hwnkhe omo constable of Tripura Police men and women jotono twlangjaknai friends song, oro group C ni bisingtwi twlangjaknai hwnkhe friends song, tei pay scale tongnai oro minimum level 6 ni bisingtwi cell 1, hwnkhe friends song, oro direct 100% by direct recruitment, hwnkhe friends song, norok bujikha namo tamo. Hwnkhe friends song, tei kaisa nangkukmani omo hwnkhe naidi oro 4 number tongo, writing exam wngnai 85% ni tei interview twlangjaknai 15 ni, hwnkhe friends song, oro 100% wngkha total. Hwnkhe friends song, oro 5 number tongo tei kaisa nangkukmani omo hwnkhe age. Age ni kono sana thangkhe oro 18 ni simi chengwi 24 bosor jora, jara ki 1 January 2022 ni bisingo tong tongnai. Hwnkhe friends song, oro tei ST, SC rok tei waisa oro relaxation hinwi tongjakha oro 5 bosorni. Hwnkhe friends song, belai kaham no. Hwnkhe tei oro tei kaisa sana thangkhe in case of recruitment from SPO. Hwnkhe friends song, borok hwnkhe oro 18 ni simi chengwi 30 bosor jora, jara khe tong tongnai oro apply khai mano, hwnkhe borok 3 bosorni relaxation mankha. Hwnkhe friends song, oro education qualification ni kokno sana thangkhe belai kaham no rwjakkha chini Tiprasa rokni bagwi, hwnkhe ST, SC rokni bagwi oro naidi, unreserved category rok hwnkhe minimum nangnai borok madhyamik pass tei tamsanai, ST, SC category rok hwnkhe oro 8 pass hwnkhe no borok oro khai mano, apply khai mano, hwnkhe friends song, norok bujikhana kaham kheno. Friends song, hwnkhe tei kaisa nangkukmani naidi oro men, men rokni bagwi borokni total time target tei minimum tei event SR number oborok tongo. Hwnkhe friends song, borok chwla rokni hwnkhe running tongo, 4 km running wngnai 21 minute ni bisingo. Hwnkhe jara oro cover khai mano borok se tikinai. Hwnkhe friends song, tei long jump tongo oro 14 feet, tei shot put tongo 7.60, sorry, 7.26 kg. Hwnkhe oro total 7.5 kg haino wngwi tongkha. Hwnkhe friends song, oro hwnkhe 18 feet. Hwnkhe friends song, high jump tongo 4 feet. Hwnkhe pull ups tongo oro. Naidi omo. Hwnkhe friends song, tei kaisa women rokno sana thangkha hwnkhe naidi oro 1.6 km wngnai 9.5 ni, 5 minute ni bisingo bwrwi rokni running wngnai. Hwnkhe friends song, oro tei kaisa long jump tongo 10.5 feet, hwnkhe shot put tongo oro 14 feet, hwnkhe high jump tongo oro 3.4 feet. Hwnkhe friends song, obo norok kaham kheno bujikhana. Hwnkhe tei kaisa friends song, oro sa nangkukmani omo hwnkhe full marks hwnkhe 100 ni nangnai friends song. Naidi oro personal interview ni bisingo joto oro 50% number tongo. Obo personal interview twlangjaknai oro naidi oro 50. Hwnkhe 50 marks ni hwnkhe 15, sorry, 15 se wngnamo. Hwnkhe tei kaisa running, sorry, writing marks hwnkhe omo 85 marks ni phainai oro friends song. Hwnkhe friends song oro tei kaisa nangkukmani omo budino interview twlangjaknai friends song oro naidi oro headquarter 9 battalion TSR, Hichasora, Jolaibari, Santri Bazar South district hwnkhe oro hwnkhe women rokni date hwnkhe tongo oro 17 18 January 2022. Hwnkhe friends song o dino borokni date twlangjaknai interview. Hwnkhe friends song oro mens rokni hwnkhe o district ni Santri Bazar ni borokni twlangjaknai 19 22. Hwnkhe friends song tei kaisa Omorpur. Omorpur ni hwnkhe bwrwi rokni twlangjaknai 24 25 tei chwla rokni hwnkhe 27 tei 29. Hwnkhe friends song Bisramganj ni oro hwnkhe twlangjaknai Sipaijala district ni bwrwi rokni hwnkhe 31 January 1 February ni. Hwnkhe friends song tei kaisa omo chwla rokni hwnkhe 5 2 February 2022 hwnkhe friends song oro naidi oro kaham khe no sai manna. Hwnkhe friends song oro jotono omo hai mamang norok omo ulo nainai di friends song video belai kok longnai ang joto sana thangkha hwnkhe. Hwnkhe friends song tei kaisa nangkukmani hwnkhe omo. Hwnkhe norok omo form fill up, sorry, o page no, norok o page 7 number page no twi khainari, annexure number 1 no. Hwnkhe friends song oro norokni puila no kwlainai passport size ni photo. Hwnkhe friends song norokni obo in block letters. Hwnkhe norokni oro first o ma soinai norokni oro block letter bai norokni full name, hwnkhe norokni father name tei norokni permanent address, hwnkhe naidi oro village, PS, PO, district, state tei pin code tei naidi oro jotono tongo friends song. Permanent address tei present address, hwnkhe oro duita no option rwjak tongo. Hwnkhe friends song, omono to norokno sana nanglak hinwi ang asa khaio, omo norok jotono bujio na omorok. Hwnkhe friends song, ei oroni simi khe Bangla phaikha. Hwnkhe friends song, ang jebo samani jodi norok bujiya hwnkhe ang omono o PDF no ang ani video ni description o ri rwno friends song, aboni link hwnkhe norok oroni download khai phano norok oro nai mano. Hwnkhe friends song, video bahai wngkha norok jotono comment, like khainai sabaidi tei jotono hambai yapharo.